KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik ing ei le maw. Tuni i gen ding ahih leh pen a leitung thuthang hihna hot news khat maw. Bang hot news hiam cih leh Donald Trump le kumpi ulian tuamtuam a kipanin ah thukante pen hih a diakdiakin ah WHCA ci-in ah innpi kang sunga thukan kipawlnate tawh hotel khat ah pen an nekkhop dingin ah a kum khat khat vei ta bangin ah a neih uh ahi. Tua pawi an nekkhopna pen Donald Trump kisuam lupsawm ahihnate ong thangkhia hi. Hih tawh kisai-in ah pen a Donald Trump va kap in ah a kha lo cih bang bel hi lo in ah, hih hotel sungah an nekhawm ding a pai peuhmah mi sitna, a kisitna gate ci mai ni mate, a inn sung mahmah a panin ah tua mun kim nai ah thau ging in ah tua mun panin ah hih an nekkhopna uh pawite pen zom thei nawn lo in ah ong phiat uh hi. Hih vai tawh kisai-in ah pen April kha 25 ni-in ah Washington DC myo sunga Hilton Hotel ah an nek pawi khat bawl dingin ah geelna a nei uh ahi hi. Hih a kappa ahih leh pen hih hotel sungah om khat hi-in ah, California State sungah a teng khat zong ahi hi. Amah ahih leh pen kum 31 a pha khin pasal khat hi-in ah, ama ii min pen Kultumas Alan a kici pasal khat ahihna thuneite lam panin ah zong ong pulak khia pah uh in ah, amah ahih leh pen thau tom khat a kipan, pistol a kipanin ah awmdalte mahmah zong kigingsa siset in ah mate, Donald Trump that ngiat ding ahi kei zongin ah hih pawi pen susia ngiat dingin ah a kipankhia ahi hi. Ahi zong hih pawi pen Donald Trump a huat manin ah hih bang nasepnate a nei hi zaw ding hi cih zong upmawhna om zaw maw. Hih an nek pawi tawh kisai-in ah pen April kha 25 ni nitak Sani ni nitak an ne dingin ah amau Donald Trump te nupa a kipanin ah Vice President mate kumpi nihna pa JD Vance a kipanin ah kumpi ulian tuamtuamte le thukante pen an nek pawi a bawlna uh panin ah hih bangin ah thu le la ong piangkhia ahi hi. Hih bangin ah thau ginna ong om tak ciangin ah Donald Trump te nupa a kipanin ah hih ulian tuamtuamte pen amau ii bitna dingin ah hih security nasemte in ah hemkhia thei pah uh ahihnate zong media te in ah pulakna nei uh hi. Tua lo, a ningningte bang pen amau ii bitna dingin ah sabuai nuai cih khawngah bok zihziah in ah, himah leh pen hih a kappa pen maw, kiman zo pah ahihnate zong Donald Trump in ama ii Truth Media tungtawnin ah zong ong pulakkhia hi. Hih a kimanpa bang pen puan silh lo sa in ah maw, a nung le hen laitakin ah zong kizaih in ah a kim nai huai ah US galkap security te in ah a um cihna mate a matnate uh man tungtawnin ah zong kimukhia thei hi. Hih tawh kisai-in ah Trump in a genna ahih leh pen hih California a teng khat hi-in ah amah pen lungsim dam lo khat ahihnate zong Trump ii pulakna tungtawnin ah zong kitheikhia hi. Tua bek tham lo in ah ama ii khan, ama ii omnate mahmah zong sitna zong kinei khinta ahihna BBC te ii genna ah zong kihel in ah, hih Donald Trump a kap sawm mate Alan pa in ah pen hih bangin ah thau ginna om tak ciangin ah security te in ah na dal ahih manin ah khat in ah zong pen liamna na ngah kha in ah tua mun panin ah zong zato ah a kipuak laitak hi-in ah a nuntakna bel a lauhuai dinmun a tung ding hiam cih bel a kithei nai lo in ah a kibawlsan laitak zong ahi hi. Hih Washington Hilton Hotel ah pen a paisa 1981 kum March kha 30 ni-in ah zong pen American kumpipa Ronald Reagan zong pen hih bangin ah thugenna nei khin in ah a pusuah tak ciangin ah hotel mai panin ah kap a tuakna mun khat zong na hi ciatciat hi. Ahi zongin ah hih kap a tuak Ronald Reagan kumpipa zong pen tua mun panin ah ong sia sam lo mate, ama ii kap tuaknate pen nuntakna lauhuai dinmun ah pen om sam lo in ah sihna pen ong tuak kha lo ahi hi. Tua hi-in ah hih vai tawh kisai Donald Trump in ah thupulakna ong neikhia pah in ah hih American kumpi a dingin ah mate American kumpi cih pen a na khempeuh ah lauhuaina tawh a kidim kumpi ahihnate zong ong genkhia hi. Hih a suam lup sawm Alan pa bang pen security te khat in ah pen kap himah leh hih Alan pa in ah pen amah awmdalte hoih takin ah kician takin ah na thuah ahih manin ah a liamnate bel nasia takin ah ngah kha lo maw, ahi zongin ah ngah kha lo in ah a kim nai a security te in ah na hon mat thei in ah liam lo sa in ah a kihing mat thei suak hi. Himah leh ama i liamna tuamtuam mate a nasia lote pen check dingin a maw zato lamah zong kipaipih pah ahihnate zong ong genkhia hi. Tua hina hih Alan pa in a pen ama i nasep nopna mate ama i thaulotnate bang hangin ah hih bangin ah nasepna nei hiam cih kician in ah kithei nai lo hi mah leh Donald Trump pen kap dingin ah upmawhna lianpi om ahi hi. Tua hina Trump in ah American kumpi cih zaneihna pen gensiatna langpanna bek tham lo in ah ngongtat nasepna mate lungkham hi den a lauhuai dinmun ah om den panmun khat ahihnate ong genkhia ahi hi. Tua hina hih US kumpi sungah a tangthu sungah ci nei mate a kisuam lupsawm a nasia penpen khat in ah zong Donald Trump zong ong kihel to ta ong suak hi. Tua banah Donald Trump in ah gamdang makai ahi Marco Rubio tungah pen genna khat ong nei in ah, Rubio in ah hih thute amah in ah na theikhol hi leh pen President panmun kidemna ah kihel ngam lo ding hi ci-in ah zong ong phawkkhia hi. Rubio pen 2016 kum in ah Republican Party pan ah President dem dingin ah ong dingkhia ngei in ah ahi zongin ah Donald Trump in ah ong zo ahi hi. Buluhna thupiang khit ciangin ah hih WHCA kumcin nitak mate hih ankuang upkhopna pen ong tung ding ni 30 ciangin ah pen khintohna nei kik uh ahi hi cih thu zong genkhiatna kiza maw. Tua hina hih bangin ah Alan pa in ah pen hih security te khat a liamsakna le ama i gamtatna thukhun tawh nasepnate hangin ah pen a sang mahmah mawhpaihna khat zong pen kinei thei ding ahihnate zong ong genkhia hi. Donald Trump pen a kisuam lup ding a hun tampi kingah hi mah leh pen tua a kisuam lupna pen ahi thei lo ding thu khat maw, amah a galkap cih bang hi lo in a nekkhopna kibawlna pen innsung khat hi in ah hih innsung khat lut nadingin ah security tampi takin te in ah a cing uh hi. Hih security te nawk in ah Donald Trump va suam lup ding cih pen a haksa mahmah ding thu khat hi. Mi khat vek va pai in ah va phialkap ding cih zong ahi thei lo ding thu ahih manin ah hih bang nasepna pen lungsim man lote i nasepna ahi kei buanga le pen hih munah Donald Trump suamlup ding pen a haksa mahmah ding dinmun ahi hi.